Ano neng larwkdi aro tubuwi kenokthao. Lobwi chapnai, lobwi chapnai, nono ang lobwi tongnai. Nono ang lobwi tongnai. Mwnaima kebo kha dukho lachi kri tei tongliya. Bugra ani logi tongo, bwskang glakno ang kiya. Ang rwchapnai, ang rwchapnai, nono ang lobwi tongnai. Nono ang lobwi tongnai. Ari chwng joto pal bachaui chwng Kaitor thani o chwng loblainai. Chwng joto chwng pal bachalaianw, pal bachaui o Kaitorno bini rwchapmung twi khe chini bwkhani boromno tei chini hamjakmano chwng bono khulumwi Kaitorno chwng loblai, chini khorangno chwng bebak chwng pal khe chini khorangno chwng sarwi chwng rwchapbainai. Chwng chini hymn number 1, Take the Name of Jesus, Jisu mungno khao tondi, o rwchapmungno phai chwng rwchapbainai. Jisu mungno khao tondi, bwkha thwijak bwsarok. Bono no khakchang rwnai se, tongdi sabrum himthuo. Mung kukma, mung kwtwi, swngcharni khatungma tei tongthok chukha, nangkukma, mung kwtwi. Swngcharni khatungma tei tongthok chukhao. Mol brum Jisu mungno tondi, kati rwnai twi hai khe. Belok ma kitingwi phai, bini mung phano suridi, nangkukma mung kwtwi. Swngcharni khatungma tei tongthok chukhao, nangkukma mung kwtwi. Swngcharni khatungma tei tongthok chukhao. O nangkukma mung Jisuni, chwng pholano bwswk tongthok. Bebak Kaitorni khairokma, Jisu mung tongthok mana. Nangkukma mung kwtwi, swngcharni khatungma tei tongthok chukhao, nangkukma mung kwtwi. Swngcharni khatungma tei tongthok chukhao. Jisu mung bai khulum tongo, bini yakungo kwlaiwi. Bini kwphaino saklainai, tei ari bai chengjakha, nangkukma mung kwtwi. Swngcharni khatungma tei tongthok chukhao, nangkukma mung kwtwi. Swngcharni khatungma tei tongthok chukhao. Ori chwng Kaitor tongkha chini logi-o chwng khe thajaga chwng thangwi mano. Tamni hwnkhe bo wngkha chwngno mwrwknai, Bo wngkha chwngno twijulnai. Bo se chini lamano kepleng khe tlangnai tei chwng jephuru lama nukya phuru, o Jisu Khristo se chini lamano chwng phunuknai, chwng sai manya, chwng confusion o chwng tong tong phuru, chwng kwbangma nukhoya chini bwskangni lamao tamo tong. Kebo Jisu Khristoni mungwi chwng bebak chwng nugwi mano, tamni tei bo chwngno bini pholani bisingtwi bo chwngno lamano chwngno phunugo. Tei chwng rwchapbainai haino hai chini gini number. Je thani bo Jisu bai, anywhere with Jesus. Tong hanga kai chwng je thani bo chwng thangwi mano. Je thani bo Jisu bai thangna phiya, Bugra je jaga dagi o ang thangnai. Jisuno karwi mungsa tongthok kwrwi, bini thani mungsa wana thangnai kwrwi. Aro o, uro o mungsa kwrwina kwrwi, je thani no Jisu bai ang thangna phiya. Je thani bo Jisu le ang bai tongo, bo hai kiching kaham ani kebo kwrwi. Ano bo hai salma o twlang thangkha, Jisu no bai aro kaham no phwnangnai. Aro o, uro o mungsa kwrwina kwrwi, je thani no Jisu bai ang thangna phiya. Jisu mung bai je thani bo thumano, ano mwnaima joto kuthumano, lengkromarok ano tei sosai manya. Jisu mung le je thani bo khaksa kwtwi. Aro o, uro o mungsa kwrwina kwrwi, je thani bo Jisu bai ang thangna phiya. Chwng Khristoni borok kubunno Jisu Khristo chini logi tongo hwnwi chwng sai mankha hwnkhe, chwng chini bwkhao chwng sal brum brum chwng himphuru, chwng thangphuru o chwng obono chwng tongna nango. Jisu Khristo ani logi tongo, ani bagwi ang mungsano kirinani kwrwi. Tei oro samungni bisingtwi chwng obono sao je, Jisu Khristo nwng bai himphuru, thangphuru, tongphuru, bo chini logi tongo. Ani bagwi Jisu Khristo chini Kaitor, bo kwrwi jaga hani kwrwi, kebo bo joto jagano tongo. Ani bagwi chwng bini presence no chwng joto jaga chwng thangbo, chwng abono chwng onubhob chwng khlai mano, chwng feel khlai mano. Tei chini paithakni rwchapmungo chwng thanglainai, Jisu chini kiching kaham, tei chwng chini kha riwi, chini kha khulumwi chini Jisu Khristo thani o, tamo bo chini kiching kaham wngmani bagwi oro samno chwng rwchapnai. Jisu chini kiching kaham, chini bebak sumsokha. Chini kok Kaitorni thani, tongthokma bana. Bini tongthok chwng romliya. Dukho kosto manjakha. Chini phani thani sakhe, biyal bebak pai thangna. Amjokma bebak pai thungo. Tei bo dukho kosto o. Poito mano ta khipsidi. Bono ringma se tongdi. Bo hai kiching borok mana, chini dukho rujuna. Khatungma bai nwng romdi. Jephruo chwng lengwi tongo, mani bai sundruo. Jisuni logi-o tongdi, bono rimang se tongdi. Jaiti borok naislephruo, aphruo bo ring tongdi. Bini kuri-o krima kwrwi, aro khakchangma manai. Kaitorno hambai, o jora kahamni bagwi Subraiyung. Chwngno tini chini theme no tini chwngno saklaikha je kwbangma uanama chamani bisingo bo uanai tongphuru bo Kaitor tamo khlainai khlai tongya. Chwng lama palmaya wng tongphuru Apha kaham Kaitor. Phiyaba chini bagwi le nwng tongo Apha. Tei chwng nini thani o chwng thang khe chwng khakchangma mano o Apha kaham Kaitor. Tei nwng Kaitor wngwi bo nwng chini kiching kaham wng Kaitor Subraiyung. Nwng cross no balwi nwng chini sumsokno rujuwi Calvary cross o nwng thwikha tei haino hai nwng thangwi bachakha. Nwng victorious life. Ani bagwi chwng nono hambai rw Subraiyung. Tei chini o worship no chwng nini thani yapharo, nwng chwngno hambai rw. Bini yachakjak Jisuni bai suri sa. Amen. Abo chwng joto chwng pala chwng. Ang haino hai chwng pastor no o jora yaphai rw. Hambai chini pastor Nazarene no, Kaitor teibo hamari khlai thun. Oboni yagulo chwng nukha chini oro Khumulwng circle ni wngwi Joy Gobind Baptist Church ni wngwi phainai rok. Ayang ukologo achukjak, ang koinai norok khorok bwswk phai norok kisa bachaklai, chwng norokno sinina muchungo. Hambai, borok hwnkhe khorok ba sokpaikha Joy Gobind Baptist Church ni, norok achuk sidi. Tei kaisa hwnkhe ang swkango porichoi kaisa rinani kok thangkha, ang chini takhuk Milton, takhuk Milton no norok jotono sinina hwnwi ang kha khaio. Please, nwng kisa bacha di, chwng bono kaham nasigwi nailaiya phadi chini takhuk Milton no. Hambai. Ar je phainai rokno chwng yagra yak tisalai bono hambai riwi yachak soklai je phainai rokno. Hambai norok jotono Kaitor hamari khlai thung. Ar yagulo chwng tabuk thangchaunai chini scripture reading Kaitorni kok kwthang kokno pori khna rinai. Ang jorano rinai chini sikla Mister Daniel bo phaiwi scripture reading bini jorano nahana nungthung. Jotono sari kaham. Belai belai khe hambai, panda twidulnai chini pastor no, o jorano rima bagwi. Ang porinai Lobmung number 145 ni 17 to 21. Oro kok bokhorok swijak tongo, lobwi rwchapma. Subraiyung bini bebago no soi, tei bini bebak samungrokbo soi. Subraiyung bono ringnairokni, bono bwkha rwui ringnairokni samono tongo. Bo bono borom rwui kirinairokni bwkhani muchungmarokno khlaio. Bo borokni kapmano khwnanai tei borokno mwthangnai. Subraiyung bono hamjaknairokno mwthango. Phiya ba bebak borok hamyarokno khe sokomornai. Ani khuk bai Subraiyungno lobnai. Hani bebak bahan bwthwi gwnangrok mol brum bono hambai rinai. Kaitor bini elembak kwthar porima bisingtwi chwng jotono hamari khlaithung. Amen. Hambai chini takhuk Daniel no, Kaitor teibo hamari khlaithung. Ari hwnkhe chwng tabuk Kaitorni kok kwthang kok khwnanani swkang rwchapmung tangsa haino hai khwnana hai lainai. Chini oro rwchapmung swrwngwi phaijak tongo Miss Sinji. Ang Sinji no jora rinai, bwskango phaiwi bo khwnathok khai chwngno rwchabwi khwna rinai wngthun. Aboni yago hwnkhe chini speaker ni khuktwi chwng Kaitorni kok kwthang kokno chwng khwna lainai. Ano phunang de. Kaisa tikhlai phunang de. Yang tik yang tik sabla, nice tongo. Yang tik yang tik sabla. Hello. Mic ta check koro age, mic ta check koro age. Volume ta kom, volume ta kom, mic ta check koro. Hello. Mic check, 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 check. Hello, hello. ঠিক আছে। Starting করো, starting. Oi, cover kholo re. Cover kholo, cover kholo. Break, break lagi. Your hidden glory in creation, now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us. Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Death could not hold you, worlds bow before you. You silenced the voice of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. Thank you. Hambai chini Miss Sinjino, Kaitor teibo hamari khlaithun. Tabuk hwnkhe chwng Kaitorni kok khnana dige thanglainai. Now the time is given to our sir. Sir, please come and take your time. Haino hai, sari kaham. It's my great to introduce my friend Edward Morila from Nairobi, Kenya. And we have been working in the ministry together through the health ministry. And we have been praying, and when I met my friend, Brother Edward Morila in US, so we were talking together, and he just told me, "I just want to go to India to see, visit me." And from time to time, day downward, I have been praying, let the God open the door and we will make the program. And today, this is the day has God has answered one of our prayer answer with the brother Albert Murila. So, ang bo bini twiwi ang kisisa kok sana thangnai. So, chwng sei ministry chwng khlaio. Ang bo bai US o puila malaio. Malai phuruni simi bo India phaina muchung hwnwi sao, chwng surilai tongkha. Okay, Kaitor naikhai nwng ma phainai, Kaitor naikhai chwngbo thanai, angbo thanai, chwng jotono thanai. Hingke exact kaisa kwbangma surimani bisingo tini je chini Pastor Edward Murila bo chwngno phai sokpaikha. Tei bini logi songkha Mrs Alice Murila. Phani chwng borokno joto pal khai yapha khorobwi chwng borokno welcome khlainai. Bo joto world o bo thang preaching khlaio. Kaitorni kok sao, Jisuni kok sao, tei tini hai bo puila India o bo puila phai sokpaijak, bo tamo muchung, and the rest of the time I have given our pastor, and take your time. This is you. Okay. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Amen. Kok sana bagwi. I greet you in the name of Jesus. Good evening. the name of Jesus, good evening. Ang Jisu Khristo ni mung bai jotono no sari kaham rwphai yapharo. God bless you all. Kaitor norok jotono no hamari khlithung. And praise the Lord. Tei Kaitor lobjak thung. The way my brother said, Jebabe ani o takhuk sakha tini. I am Edward Murila. Ani mung khe Edward Murila. Serving the Lord in Kenya. Kaitorni samung tangwi tongo Kenya o. I got saved in a Baptist church in 1976. 1976 o ang mwthangjak kha Baptist Church o. That is when a missionary from America came to show me the word of God. America no hoite khoroksa missionary bini oro thangkha tei Kaitorni kokthaino phunukha, abo haikhe bo se. And I got saved. Obo haikhe bo mwthangjak kha. I have serving the Lord in Kenya. Bo tak bo Kenya o Kaitorni samung tangwi tongkho. I have been serving the Lord even in the bush with Maasai tribe from the southern Kenya. Tei Kenya ni kaisa Maasai tribe hwnwi tongo, a jaga o bo Kaitorni samung tangwi tongwi tongo. And God has given us another ministry in Samburu. Tei ta kaisa Samburu hwnwi kaisa jaga tongo, a jaga bo kaisa ministry Kaitor bongno phunukha. With the same people, similar cultural from northern Kenya and southern Kenya. I don't want to say much. Ang aswk sana muchungya. Because here, as I was tongmung. Tei tabuk o family rok belai. God cares. Tei tamo norok wngkha nini sakni muchungmani hamyano nwng. When our God is corrupt. You know, sometimes Norok saijak jorao. God, Bai uansuk Kaitor chwng bai belai khe. But God is saying, Teibo Kaitor le chwngno sao. I am Sao, ni Kaitor se sao. Though we don't see him now, Tabuk chwng nukya phano chwng ni. But he is here with us. Teibo bo tabuk chini logi tongo. He is where you are sitting right now. Norok achukjak tongmani jaga o next o nong thani gara o tongo. God is not God of far away. Kaitor khe bo hai Kaitor ya, hakchalni Kaitor obo hai ya. Maybe you could say, "But God, I don't have air ticket to reach you." Norok obo hai kheno sai mano, Kaitor ang thani plane ticket kwrwi ang nok thangnani. If God was to be bought an air ticket so that you can reach God, Tomuno Kaitor nono ticket ri rikha khe thanani bagwi. Where will be poor people to enjoy the salvation of Jesus Christ? Tomung namtwi simi hwnkha khe tam. We will be nowhere. Kwrwi, o kwrwi rok bagwi tamo, borok khe bobo hai khe wngnai. Because we could not afford the air ticket. Tamni khe chwngle rang ri chumaya o ticket painani bagwi. The Bible says God is here with us. Aboni bagwi Bible o chwngno sao, Kaitor le chwng bai tongo. We don't need just to look for transportation to find God. Chwng Kaitorno rutuknani bagwi gari gura bai Kaitor Is here. Kaitor oro se tongo. Is here by your mouth. Chini logi tongo. Bini bukhuk. Is here by your heart. Chini bwkhao se bo tongo. Somebody said, "You can lose heaven by an inch." You know an inch? Norok saida man, je kichisa inchi bising teno chwng mwthangjakmani chwng keplai mano hwnwi. You can miss heaven by an inch. Nwng chuknohao nwng keplai mano, o kichisa baino. You take a tape measure, see how much an inch is. This, something like this. That's an inch. Norok sui nai mano, phita nahawi inch bwswk kai wng. Why miss God for an inch when God is right there with you? Tomungno Kaitor oro se hwnkhe chwng bahai khe chwng miss wngwi man, chwng keplawi man o inch bai phano. We don't need to lose God for an inch because He is there with us. Kaitor tomungno oro se hwnkha khe chwng Kaitorno chwng maya chwng wngwi se man ya. To see victory every day in God, Kaitor thani o chwng daily chwng kwplai chwng mainani muchung kha. In our Christian life, Chini Khristoni jibono we have to stop fighting God. Chwng Kaitor bai chwng choba rwlaimani chwng ma bwthaknai. People say, "How can I fight God? I cannot see him." Borok sao ang bobo hai khe. But we are fighting God with our actions, with our resistance. Chwng bobo hai khe chwng Kaitor bai chwng fight khe choba khai tongo, hwnkhe chwng bono chwng normani bisingtwi chwng bo fight khai tongo. With our minds. Chini bwkhao hakchal wng thangmani bisingtwi. With our delays, telling God, "Just wait, I will come." Chwng obo hai khe chwng samani bisingtwi. Kaitor tongadi, ang phai tongo hwnwi samani bisingtwi chwng Kaitorno chwng. We don't have to do that. Chwng obo hai chwng khlainani chwng nangya. The Bible tells us we have to surrender to His will. Chwng Bible o sao chwng bini muchungma o se chwng sakno yapharna nango. To His wants. Tei bo naimani o se. And to His way of living. Tei bo jeba bai himo o jaga se chwng To do what we have to be humble to Him. Tei chwng bini thani o chwng koinani khai. And to submit ourselves and resist the devil. Tei chwng sak sakno bini thani o chwng yapharwi chwng soitanni hoite chwng tharmani. We have to fight a good fight. Ang bagwi chwng kaham choba chwng rinani nango. We have to live fighting God. Don't fight God. Aboni bagwino chwng Kaitorno chwng kiri tongna nango, Kaitorno chwng choba riuya. But give our life to God. Ang bai o Kaitor thani se nini pholano ridi. To control it. Jate bo nini yaphao nini o jibono tongnai. When we humble ourselves to Him, Jephuru chwng chini sakno chwng koinani khlainai bini thani o. We realize our humbleness and our needs are met. Chwng saimano je abo bebak swnamjak se. Draw closer to get close to God. Aboni bagwi o Kaitor thani o teibo gana o saidadi. Make a step every day to get closer to God. Abo bagwi daily no yapri sedi Kaitor bai bwskango teibo o Than making a step drawing from God, than making a step backwards. Jephuru chwng backward chwng tola o chwng uphilwi thango. God is amazing person. Kaitor wngkha belai kheno uanama singsa. He wants your life. Bo bono nini pholano se naio. He want to serve with you. Bo nono nwng bai bisingtwi serve khlaina nang muchungjago. He want to give you life. Aro khe bo nono phola mwthangnani muchungjago. He want to pray for your family. Bo muchungjago nwng nini family bagwi suri thung. He want to make your family be blessed. Bo nini hamari manthung nini family rok muchungjago. Because God is our heavenly Father. Tamni Kaitor wngkha khe chini Apha Kaitor chuknohao tongnai. No matter how it seems to be from God, Obo hai jeswk phano wngthung je Kaitor thani o. You are never halfway far from God. Nwng Kaitor bai kuno dino phano hakchaljakya. As you take a step to come closer to God, Aboni bagwino chwng bini bwskango chwng phainani bagwi chwng yapri seka jokhon. He is ready to give you what you need by surrendering to Him. Bo nono rinani muchungjago nini jephuru nwng nini sakno bini thani yapharano. He will take care of your life. Bo nini jibono bono He will control your life. Bo nini jibono nini bini He will make your life to be reachable. Bo nono obo hai swnamano jate nwng sogwi manwi naijak. And He will make your life to be a blessing to someone. Bo nono obo hai khe kwthang tonwi mano jate nini bising tei khoroksa hamari mannai jak. Who wants this tonight to be a blessing to someone? Tini o saripang jora o sabo tei khoroksa borokni bagwi hamari rinani muchung? Who wants that? Can you just say, "I want a blessing to bless someone"? Ang khoroksa hamari manjak borokno muchungo tei khoroksano hamari rinani bagwi sabo wngnani muchung? That is what God wants us to do. Abono Kaitor chwngno khlainani muchungjago. Brother Diboma here, Chini pastor o jaga. You know, he has been a blessing even to me. Bo kubui kubui no khoroksa hamchajak ani bagwi bo. Just when he encourages me, "Brother Edward, I'm praying for you in Kenya over there." Bo jephuru bai sao, I say, "Edward, ang nini bagwi suri tongo, Kenya tongo." I say, "Thank you, because I have somebody in India who is praying for me." Aphuru ang obo hai sao, "Kaitor nono hambai, ani bagwi khoroksa India o tongo, ani bagwi suri tongo." And I call him back and tell him, "Brother, Oro ang bono sao, phone khai, I'm praying for your family, for your church, and for everyone there." Tei ang nini church, nini family ni bagwi, jotoni bagwi ang suri tongo, bono sao. So it is about one hand washing the other one. Obo hai tamo hwnkha khe obo khoroksa tei khoroksa bai chwng pap. This hand washes this one like this, okay? Kaisa nwng jephuru nini yakno nwng suo. And after this is clean, the clean one washes the dirty one. Oro khe nini ta kaisa yak sitrano nwng kaisa yak su pai, ta kaisa yak sitrano nwng. Praise God. When you change your life, Nwng jephuru nini jibono swlaio, somebody will be changed by your testimony. Nini je tongmung chamung bai tei khoroksa borok bo swlaijak anw. I don't know if you are ready tonight. Ang saimanya norok tini tiyar da tong. The Bible tells us in the book of Revelation 3 verse 20. Phunukjakmani 3 ni 20 chwngno phunugo. That Jesus Christ is by your door. Jisu Khristo nini dogao bui tongo. Your soul, Jesus is knocking. Jisu Khristo nok khai tongo. Jesus is knocking. Doga bui tongo Jisu Khristo. Not me, Edward from Kenya, but Jesus is knocking. Ang Edward Kenya ni ang ya doga bui tongo. Phiya ba Kaitor se bui tongo. He continued to say, "If you open the door," Bo continue khe sai thango, "Tumungno nwng doga khulukha hwnkha khe." If you open the door Nwng tumungno doga khulukha of your heart, Nini bwkhani dogano nwng khulugwi rikha hwnkha khe, Jesus will come in. Jisu Khristo phainai nini bisingo. You know, you might say, "But I don't hear the sound." Nwng obo hai phano sai mano, ang khe se khwnaya bwla o khorang. I'm not hearing somebody knocking my door here. Ang khe se khwnaya kho kubui ono ano doga tok tong hwnmani ang khwnaya bwla biko. I want to see Jesus knocking here. Ang obo se nainani muchungo Jisu Khristo ani bwkhao se. But his word through his minister is knocking the door. Phiya ba bini kokthaini bisingtwi, pastor ni bisingtwi doga bui tongo. And if you open your door, Tumungno nini bwkhano nwng khulugwi rikha hwnkha khe, Jesus will enter in your soul. Jisu Khristo nini pholao phainai. And he will come in you. Bo nini bisingo phainai. The Holy Spirit and the Father and Jesus Christ will make a residence Tei tongthai swnamnai Pha, Sajla tei Phola Kwthar. In your heart, Tongthai swnamnai nini bwkha bisingo. In your heart. Nini bwkha bisingo tongthai swnamnai. But you can say, "I don't hear the sound." Nwng sai mano kubui kubui no ang khe se khwnai bwla ano doga bumani. You can choose to live your life. Nwng nini jibono bobo hai khe tongmani, tongnani nwng choose khlai mano. No matter how your life is, Jesa phano wngwi tongmano nini jibon bobo hai. But never will you escape Jesus Christ's judgment. Phiya ba nwng kuno dino phano paithakni o bichano keplawi manglak. The book of Hebrews is telling us that way. Hebrew bwsap chwngno sao. After death, judgment. Aboni yagulo khai je bichar tongnai. You will never escape the truth. Nwng kuno dino phano o kubuino yogwi thang manglak. You will never escape Jesus. Jisu Khristono nwng kuno yogwi thang manglak paithakni salo. But Jesus is knocking the door. Phiya ba Jisu Khristo nini bwkhao ni dogaro bui tongo. Let me challenge you tonight. Tini ang nono challenge nani muchungo. Don't leave this crusade or whatever. O crusade no norok ta yakadi. Or don't leave this conference today O conference no norok tini ta yakadi. Without accepting the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Jisu Khristo no yachak yawi norok tini ta thani o jagani. He wants your life. Bo nini langmano naio. He wants to control your life. Bo nini langmano bini yaphao tonnani muchungo. He wants to give you his life. Bo nini, bini jibono nini bagwi rinani muchungjago. That is why Jesus is keeping knocking your door of your heart. Aboni bagwi nini bwkhani dogano bui tongo bo tini. He is calling you. Bo nono ringwi tongo. Please come. Ani bagwi phadi hinwi. You know, by one man sin entered into the world. By one man. Oro, talsa bai. Adam. By one man, Adam. O kaisa tal bai Adam. Sin entered into the world. O khoroksa, you mean a man? All right, I got it. Khoroksa borokni bisingtwi sumsok hapkha. And that sin, O sumsok no, everybody is a sinner because of that one man. O khoroksa borokni bisingtwi bo joto sumsok wngbaikha. Then you will say, "So what? I'm a sinner." Nwng saimano hwnkhe je chwng joto sumsok gwnang. But Jesus Christ came to save you. Phiyaba Jisu Khristo phaikha o sumsok gwnangrok mwthangnani bagwi. The book of John 3:16. John ni 3:16 o sao. For God so loved the world. Kaitor o swngcharno hamjakmani bagwi. Then you think, okay, what is the world? The world is people who are living in the world. Norok uansugwi mano, o swngchar sabo? Among those people, it is me. O swngchar sabo wngkha, o swngchar je tongnai ang, Jesus, ang khopjago. Jesus loved me, Edward. Jisu Khristo ano hamjago, Edward. He died for me. Bo ani bagwi thwikha. That's why I'm here. Aboni bagwino ang tini o jaga. Talking about the salvation of Jesus Christ. Aboni bagwino ang tini o jaga Jisu Khristoni o bo hai khe mukti ri ang tini o jaga sai So he can save you as well. Aboni bagwino bo nono And you will never perish but have eternal life. Nwng kunu dino phano komorwi thanglak, phiya mol brum brum langma mannai. Live with him forever. Aboni bagwi bo bai mol brum brum tongdi. And forever. Tei mol brum brum o. And forever. Mol brum brum o. Death no more. Kunu dino phano thwimung tonglak. But if you resist and say, "I don't need Jesus today," Tobono nwng tini hwnkha khe ang Jisu Khristono nangya hwnwi hwnkha when he comes, bo jephuru phaiya, you will spend eternity in hell. Nwng mol brum brum o horni kundulo nwng tongwinai. In a lake of fire. O je horni kundulo. So where do you want to spend your eternity? Abo norok bo jaga nokni jibono, nokni phola With Jesus forever? Jisu Khristo bai mol brum brum o. Or with the devil forever? Tei kwthwi mol brum brum o horni kundulo. Hell was not meant for you. O je hell nokni bagwi swnamjakya, chini bagwi swnamjakya. It was for the devil. Abo soitanni bagwi se swnamjago. But you are come like in a trap. Tamni khe nwng khoroksa khwiyo kwchama hai khe se. Satan is pulling you to his hell. Soitan nono bini thani o twlangwi thangwi tongo. But if you say, "Jesus, I'm here today. Tomo nono ki hingka khe, Save me. Kristo, ang tini o jaga phai Save me." The devil will be ashamed. Soitan lachijagwi kharnai. And Jesus will take the day. Tini o salo Jisu Khristo nahanai. So whoever is listening to this message, Tabuk tumungno o message no je khnai tongnai rok. Please don't leave here without Jesus Christ. Jisu Khristo no bare, Jisu Khristo no poito khlaiyawi norok oro ta kuduldi. I'm asking just if you want to get saved today, please can you come, can you raise up your hand? And if I see it, I'll pray for you. Thank you for those two hands. Thank you for that one. Thank you for, why can't you stand, please? Stand, stand, let us stand. Our Lord is the Lord of light. And when we shall be in heaven, we shall live in light, not in darkness. Please, let us stand. And those who raised up your hand, please keep standing, keep standing, please. Keep standing, keep standing, keep standing, keep standing. Whoever needs salvation, God is going to save you tonight. Don't leave this crusade today or conference today. Don't leave without telling Jesus, "Save me." You never know what is coming tomorrow. Never postpone about your salvation. Say, "Jesus, I need you." And please come forward as somebody sings. Come forward here. Let me say, don't be ashamed. Just come forward. I want to pray with you here. Come forward, please. Don't be ashamed. Young and old, you just come. Tell Jesus, "I need salvation. I know you can save me. I know you will save me. I know my life was not meant to go to hell, but to take me home." And Jesus will take you home. Sorry for interrupting my interpreter. I've gone beyond what I would like him to say. Tell them to come. They still have room for them. Norok mwthangjakna muchung kaham kai tini no sarigo. Please come because there is your room here tonight. Koinai o bwskango phainani bagwi. There is your room for Jesus Christ. Don't shy off. Come, tell Jesus, it is Jesus who is going to save you, not me. I'm just a vessel, I'm nothing. Jesus is the Son of God who needs you. He wants your life. Please come and tell Jesus you need salvation, nothing more and nothing less. You may be sick, you can be healed that sickness, but you'll never go to heaven when you are what you are. Get ready to meet the Lord Jesus Christ. Get ready to know Jesus is going to save you. Alice, can you take this phone for me, please? You wanted this phone, but phone. I was busy with the Lord. I didn't want to interrupt the message, but now is the time you can take the phone. I can give you, but when I'm preaching, I don't want any interruption because God is talking to me and He's talking to you. Oh, okay. Thank you, thank you. So, I didn't call here people who are sick to be prayed for. I mean, do you want to get saved tonight? Ang o jaga je sori hamyano hamrinani bagwi ang rihinya. Phiyaba je tini Kaitorno yachak maya khurok o jorao ang borokno se rihino. If you need salvation, raise up your hand. Mukti nangkha khe, mwthangjaknani muchung kha khe norok yak tisadi. Yes. Praise the Lord for those souls. Praise the Lord for those souls. O pholani bagwi. As you are there, repeat this word. Come closer, Brian. Repeat this word tonight. Say, "Thank you, Jesus." Norok obo hai hindi. Hambai, Jisu. I know you have sent somebody from heaven. Ang saimano, nwng chuknohani hoite khoroksa nini sajlano rohorkha. And today I am a sinner. Tei ang tini sumsok gwnang. The Bible says clearly, Bible o chwngno poriskar sao. The wages of sin is death. Je pap ni phol hwnkhe thwimani mano mannai. And the gift of God is eternal life. Keba Kaitor rimani o gift le mol brum brum se. And Jesus is the Savior. O Jisu Khristo simi se mwthangnai. I am confessing that Jesus Christ is the Son of God. Ang sak sakno gosio Jisu Khristo simi se Kaitorni sajla. I need Jesus to save me. Ang nango Jisu Khristo ano mwthangnani bagwi. Blot my name. Blot my name, erase my name. Ani mungno nwng swija, koi khijadi. Write my name. Tei ani mungno nwng swidi. In the book of life. O mwthangjakmani o bwsabo nwng ano swijadi ani mungno. In Jesus' name I pray. Jisuni mung bai ang surio. Amen. Amen. Let me pray for you. Ang noni bagwi surinai. Heavenly Father, Chuknoha tongnai Apha. I am convinced. Ang belai kheno kha nangkha. This is your word. Obo nini samung se. I have preached your word. Ang nini kokthaino ang sakha. I am nothing before these people. Ang mungsaya borokni bwskango. I am nothing. I don't have to save them by my might. Ani phan bai ang bono mwthangwi manya. But you, Jesus, has done it. You have saved them. Jisu Khristo nwng bono mwthang bagwi samung tang. So, Lord, I'm praying for them. Ang bagwi ang bono bagwi surio. That you lead them by your hand. Tei nwng nini yak bai nwng bono twijadi. And invite them in your heaven. Tei nini chuknohao nwng borokno rihimjadi. I'm praying for the pastor of this church. Ang o church ni pastor no surio. And all elders. Tei joto elders rokno. So be with these people. Tei o borokni logi nwng tongjadi. Be with these souls. O pholarokni logi o nwng tongjadi. I pray in your name, Son. Amen. Jisu Khristo ni mung bai surio. Amen. And everybody say, "Amen." Chwng joto pal hinlainai, "Amen." So now you have three or four things tonight. Tabuk nong thani o tinta ya bagwi charta nong thani o tongo. You are now saved. Tabuk nwng kha mwthangjak kha. Nobody should tell you until you do something is when you get saved. Nono kebo phano ta satung nwng jephuru mwthangjaya sani swkang. Lord Jesus Christ saves you by his grace. Jisu Khristo nono mwthangkha bini khairokmani bai. And grace alone. O khairokma bai kaisa no. Without mixing anything. Mungsa phano aro milijakya. As you are saved today, Nwng tini mwthangjakha hwnkha. Number two, Kwnwi nangmani number two hwnkha. Go tell someone that you got saved. Thangwi sai di tei khoroksano ang tini mwthangjakha hwnwi. And lead someone to Christ. Tell him, "Come to Jesus." Tai nwng bono thangwi sai di, "Phaidi Jisu Khristoni thani o," hwnwi. Number three, 3 number hwnkha khe, look for a church Tai church no thangwi rutugwi di. that preaches the truth. Je kubui church no sanai, abono thangwi rutugwi di. The word of God. O kubui Kaitorni kokthai sanai bono rutugdi, o Kaitor church no. To make your faith strong. Jate nini poito teibo kwrak wngnani bagwi. Number four. 4 number hwnkha khe, Pray. Suri di. Pray. Suri di. Pray. Suri di. Because it's not easy. Tamni khe obo amswk sohoj ya. Then number five. 5 number hwnkha khe, Come to church every designated days of worship. Daily Robbaro church o phaidi. And worship the Lord Tei Kaitorno suri di. as your King. Bo tamni khe bo nini And your Savior. Bugra tei nono mwthangnai. And then number six, Tei 6 number hwnkha khe, give to Jesus, give to your church what you would like to be mission and to help other people to get saved. Tai nwng sakno yapharwi nini church o, tai mission ni bagwi, jate nini samung tangwi manani church o. You will be blessed. Tai nwng hamari manjaknai. Thank you, church. Belai kheno hambai church. Let me turn this program to Pastor, please. Ang o jorano ang pastor no yapharnai. Belai khe hambai chini tinini chini nograi kotor, chini Pastor Edward Mulila no. Bo tini uanama singsa puila o start o bo chwngno kaham kok rok sai khwnarima bagwi. Tai chwng suri tongnai, ang norok thani o kobokmung ang rio. Tam hwnkhe o program khwna salnwi, salnwini program no chwng suri di, chwng teibo uanama singsa nuknai. Chwng o program bahai khe program o chwngno Kaitor kunu ya kunu twi chwngno change khlai tung hwnwi. Tei o program ni kok sanai chini pastor, chini nograi rokni bagwi suri di, jete Kaitor bongni bisingtwi uanama singsa Kaitorni kok phainai. Tai chini kok senai, chini pastor Nazarene no bini bagwi suri di. Tamo khe omo hai khe chwng jate o program o kitingwi chwng tini tongphuru rogo suri di, oro rwchapnai, kwbangma podre pod joto Kaitorni mung lobjakna bagwi. Aswk saino ang painai, ang chini pastor no haino hai ang o jorano yapharinani. Belai no hambai chini kok tubunai chini speaker no. Thank you so much to our sir for the wonderful message. May God bless you. Kaitor bono hamari khlaitun kokthairokni bagwi. Phari hwnkhe kai chwng tabuk wngkha tei kaisa step o chwng thanglainai. Tabuk wngkha kai announcement chwng kisa khna lanai. Announcement hwnkhe kai chini Jordan Mothani secretary Mister Kulil Debbarma, o jorano bo phaina phainani wngthung. Jotono sari kaham. Chini kwplaisa Kaitorno belai belai hambai. Tini chwng je sapta 10 din swkang je uansuk laimani, o sal tini chini bwskango muktangwi phaikha. Aboni bagwi omono ruajinai joto Jordan Biblical Antioch tei joto chwngno chubai tongnairokno ang Jisuni mung bai bono hambai rio. Hambai rio tini mo panda no twidulnai chini pastor no, mo panda no naithok khai twidulmani bagwi. Teibo paiphlaiya hambai ma rio tini chini speaker sir no, bini powerful message bo chwngno rikha. Chwng teibo khwnalainai, teibo chwng bini bisingtwi Kaitorni kubui kubui kok chwng mannai, ang kha khlaio. Amo nono joto kobogo, tini sarigo bo chini program tongo, khwnabo tongo, norok jotono ang belai kha bai khuk bai ang ringo. Nakadi chini light ni kisa problem wngkha, o jaga tar soi thangwi light wngkha, ang kha khlai abo wngnai slamlai tonglaio. Ang bwskangni program bwtangno saklainai norok joto mankha, je mayarok norok collect khainai mano mo copy, chini receive section no Daniel tongo, bini yago norok nahai mano. Haiphano ang khwnani sarikni program bwtang tei a jaga je chini mamui rok, boknai rok sabo sabo tong, ang borokni bumung rok saklainai, norok jan jan time o norok jan jan jaga o tongnani bagwi ang nono koinai. Chini evening worship time 7 PM to 8:30 PM. Speaker, Pastor Edward Murila. Chairperson kai Mister Daniel Debbarma. Order of service, invocation, Pastor Dhirendra Debbarma. Hymns of praise, scripture memory, Missus Sandhya Debbarma. Message in song, Hannah, Shinji and Lakis. Tei kaisa oro chini Tripuri folk show, Riyang, abo hai rok chwng phunuknai. Erpore announcement by secretary, closing prayer hwnkhe chini Jonmojoy Tripura, secretary, Antioch Biblical Baptist Church. O pandani paimani yagulono chini chamung tongo, dinner. Aro 9 PM to 10 PM chini aro wak bahan rogo boknai tongo chini Rupom, Ojit tei Juddhojit, mai boknai Kollan bai Sumit, hwnkhe tei kwbangma Mariam, Bhagyo, Sika, Gitarani, Subarani, Nuruli, borokno ang jotono koinai, borokni jan jan jaga at the time o tongnani bagwi. Tei norok joto phainairokno, tabuk mo panda paimani yagulo chini tea break tongo chini gana o, tea machine rok nok nugo aja norok refreshment ni bagwi mannai. Hambai aswkno jotono sai kaham. Hambai ma rio chini secretary no announcement chwngno khwnari kwlangkha, chwng saboni saboni chongjak tong, chwng khwnakha. Tai teibo chini program rok tongkho, Kaitor teibo bono bo hamari khlaithun. Ari hwnkhe chwng o jagao surijaknani bagwi, sak hamya rok surijaknani bagwi chini oro phailaijak tongo. O sak hamya surijaknani bagwi ang chini pastor Mukumuno koinai, chini president no, o program no, o samung no bo khlai tlangnani bagwi. Tai kaisa wngkha khe chini baptism program bo abo hor wngwi thangkha. Tini eba ri da mano maya abo bo ang chini pastor bai salaimani bisingtwi a program rokno khlainai. Hwnkhe jora wngkha khe ang tabuk chini president no o jora no yapharwi rio. Hambai jorani bagwi. Chwng ang kha khlaio, taisa haino hai chwng aswk uanama poja hai twi phaimano, phaimani pore chwng Kaitorni kok khnamani bisingtwi haino hai taisa janjani bwkharogo mwnwimarok tongthokjak, tongthokmarok chwng nukha. Kaitor lobjak thung, ang kha khlaio, bo teibo chini thani o kaham kaham atwi Kaitorni kokthairok tunai, norok bini bagwi suri di, tei program ni bagwi suri di. Kaitor uanama singcha samung tangnai. Phadi tabuk kebo chwng oro khwnao, surijaknani bagwi kebo jodi phaikha khe bwskango phaidi hinwi chwng bono bwskango tudi. And I will request, sir, please you come over here and we have a prayer for sick. Sick prayer. Pastor sir, please you come over here. And romdi, khoroksa romdi bono, romdi thani. Thanga, thanga di. So, support khaina bagwi chini Pastor Birendra no bo ang bono koyo, bwskango phaina bagwi. Tai chwng khorok tam khai chwng bini bai suri laina. Yeah. Please come. If you need prayer, maybe for someone at home who is sick. This is the time God is going to do his miracle because he will touch them wherever they are. God is God of miracle. We have seen him do big things. Jeremiah 33:33, he says, "Call, just call upon my name. I will hear and call and show you mighty things which you never know." So this evening we are calling God. God who heals. And he heals. Indeed, he is a healer. We cannot force him, but we pray, we ask him to do it. If we call him by faith, he hears our prayer and he'll come from heaven and touch the needy and heal them. God will heal you. So keep coming if you want this prayer tonight. Come here by faith. Come here by faith. What we are saying, we are not testing God. And we are not manifesting ourselves to be known. But Jesus Christ, this is his work to touch the sick and heal the sick. For his glory, not my glory. So I would ask you, church, now if you can stand on your feet and we pray for these brothers and sisters. and even children. If you cannot, if you can, if you cannot stand, you don't have to. Please sit wherever you are, and Jesus will touch you. Thank you, thank you for standing with these people. So we are praying now. We are praying now. God, our Father in heaven, a loving Father from heaven, you loved us. You said from your word, if you pray, I will hear you from heaven, and I will come down. We have seen your hand saving souls tonight. Not one soul, not one soul or two souls, but you have saved many tonight. Glory comes to you. Thank you for giving me and my wife an opportunity just to come and see the blessings that you are going to bless this nation. These dear people, dear children have come. Women have come. All have come. Those that are very weak, they are weak in standing. They are weak, they cannot walk by themselves, that somebody can help them to walk. But Lord, tonight, we are not forcing you anything, but we are asking, just asking, saying, "Please, God, the Lord Jesus who healed the sick, we are asking you to do today. There is a need here today. They need you today as those people needed you in the past." So, Lord, please touch them by your hand. Please touch them. Whatever they are sick, please touch them. And your mighty arm, bless them. We believe, Lord, you are still doing a miracle today. And it can happen here tonight. Not because we are going to boast ourselves, but for your glory. I commit this sick, all this sick. Lord, please touch them. Touch them according to their needs. Touch them according to their needs. Give them strength. They will serve you. We know, God, you did it before. And you can do it today and even tomorrow. We pray you, God, that you are going to do it. We pray. And everybody say, "Amen." Jotono sanai, "Amen." Amen. Amen. Thank you, Pastor. O chwng tabuk tei kaisa chwng oro wngkha mankha tini horono je chwng tini achai kwtal manwi je baptism khoroksa chini takhuk okra chini borom gwnang, bo tini horo tai tamo hinai jorano bo pholokliya hinwi sao, hingkai bo tinino bo baptisma nahanai hinwi chwng oro takhuk phaijak. Phadi ang bono kisa yango bwskango phaitung tei bono naitung. Phadi chwng tabuk baptisma twio chwng thanglainai. Phadi yang kisa phaidi. Mic dadi, mic, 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 mic. Phaidi. Phadi, chwng saimano bo chini o amchwini khoroksa borom gwnang, tai senior citizen hinwi sao, borom gwnang tai senior chini okra mwchang Surjomoni Debbarma. Bo kwbangma salni dwgwino bo Kaitorni kok khwnakha, tai tinibo khwnakha. Tei paithago bo omono o kok sao, bo tini chini twio bo tuku sinai. O swngcharno bo sakki ri sinai, baptisma naha sinai tini twio. Kaitor lobjak thung. Haiya da? Kaitor lobjak thung, phaidi chwng tabuk baptisma programo thanai o chini takhuk okra chini borom gwnang Surjomoni Debbarmani bagwi chwng twio chwng thanglainai. Aswkno. Hambai, jotono hambai. Hambai chini pastor no, tai chwng o hayarokni bagwi bo chwng suri mankha, je surijaknairokno, norokno joto Kaitor hamari khlaithun. Chwng khwnakha baptism kaisa program wngnai, tabukno khlainai chwng a program no. Tabuk wngkha khe chwng pai tongkha chini mo panda. Tabuk wngkha chwng doxology, ang chini secretary no koinai, bini paithago surimung tongo, bwskango phaiwi surimung surinani bagwi. Aboni swkang ang koinai norok jotono pal bachana bagwi. Bachawi chwng doxology rwchapmung rwchtangsa rwchabwi paithakni surimung surilaiwi chwng o pandano pailainai. Koinai ang chini secretary no bwskang phaina bagwi. আমি এনে যে করতেছি যে এটা আরেকটা ঢুকে আমার কাছে আমি কোনো কলকাতা কলেজ নিয়ে গেছি। Okra hai khe ba, Sami Debbarma, bo tini Kaitorni thango, ekdom bwkha bera sugwina tini bo Kaitorni thani surijakna phaio bini yakungya maya, bini sak suri phaimani bagwi norok nukma khna, kebo chwng phaimalainai, kebo phunugwi tongnai oroni panda. Phaidi hwnkhe chwng suri laiyano. Manwi tongwi phoya khai swnamjak. Let's pray. Bugra kaham Kaitor, chwngno taknai, chwngno snamnai, chini maya gwnang Apha, nono belaino kha bai khuk bai hajar hajar koti hambai rw, Lord. Kaitor, nini khairokma kwrwi khai chwng o program no khlai maya. Nini chubama kwrwi khai, nini hamjakma kwrwi khai chwng o program khlai maya, Lord. Ang bagwi nono belai belai khe hambai. Kaitor Subrai mo pandano nwng puliansi paithak jo chubakha. Obo karibo sarikni panda, khrani panda, Lord, joto nini thani se yaphario, Lord. First Peter 5:7 poto sao, norokni bebak uanamarokno bini thani yakarwi rwdi, tamni hinkhe bo norokno khasugon sao, Lord. Kaitor, tini horni program, khwnani program, joto nini thani surrender khe rio. Kaitor, nwng nini muchungtwi khe chukjadi, chubajadi Subrai. Tei joto phainairokno Kaitor nwng bong logi tongdi. Tei khwna joto phaina hwnwi